Hallelujah. Hallelujah. Busonge umntu phakathi. Hallelujah. Hallelujah. Kamalam Duntinti lale ndawo. Hallelujah. Hallelujah. Izolo ndilele bangcwele. Ndithi ndilele kube khona endiphazamisayo ba hey hayi man. Kakuvuke ngomsenkonzweni. Ngizawuyaphi Thixo wami. Ndifonele le ntombi. Inguzihle. Ndithi ngomso ugqithe ngam ndifuna enkonzweni. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Ndi missionary basingcwele, missionary kwibandla endisuka kulo. Hallelujah. Missionary ngumvangeli. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu uThixo wandinceda empilweni yami. Ndihamba uzithandela. Hallelujah. Wanhlangula uThixo. Hallelujah. Ubangenza wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele le ndlela inde ayilulanga. Hallelujah. But if you keep the faith, hallelujah, izinto zenzeka. Hallelujah. I'm soon to be Mrs. Mangena. Hallelujah. Ngoba uThixo nami wanginceda. Wanginceda uThixo nami ndabonwa. Hallelujah. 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 Ndabonwa kuthiwa xa sihamba kule ndlela bazalwane sizintyatyambo. Hallelujah. Wanibona uThixo ba nami ndiyamdinga umuntu ebecango wami. Hallelujah. Hallelujah. Soon to be, I will be Mrs. Mangena. Hallelujah. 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 Yambonga uThixo kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. uThixo uyinto enkulu ebomini bami bazalwane. Ndisuka kude nalo Thixo. It's not easy to give up if you know where God took you from. Hallelujah. Hallelujah. I never understand ba izinto zenzeka kodwa sisithixweni ithina lento ndifane hey lost man uThixo njani nalosiyekelayo. Hallelujah. Kodwa kwa ngenye imini lathi ilizwi there is weapons formed against you but it shall not prosper. Hallelujah. Hallelujah. Keeping your faith njengentombi ayinethombe legazi. Hallelujah. Keep your faith bazalwane. Ungayekeli ukholo kodwa ungathandazi. Ngoba kufanele ehlele sithandazile futhi. Hallelujah. Fasting, praying bazalwane kumhlungu kule ndlela akho lula. People provoke you because mntakazi ba awusindisiwe lo akazunenzalo. Hallelujah. But keep the faith bazalwane. Pray to God to sustain your faith. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyandithanda kakhulu nasekuseni uThixo kazenzanga imistake uba masibe lapha kule ndawo simkhonze. Impendulo ziyabuya. Lithi ilizwi lakhe they have faith in him and he answered their prayers. Hallelujah. Xa ungenalo ukholo soze kwenzeke bazalwane. Akusoze kwenzeke xa ungenalo ukholo. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi Thixo nibusise nonke. Amen. Hallelujah. Igama lami ndingusipho sethu ndingokwaye wabayana isibongo. I'm from Eastern Cape eTranskei. Ndize apha namhlanje kuba ndisiva kuthiwa ikhona icawe ekhoyo lapha la. Ngaqola no today man ke ndize ecaweni nakanjani. Lapha ngoku endiyabulela uThixo kakhulu ngamandla andinike wona ekseni khona bekungavumi
uba ndivuke kodwa ndaqiniseka ndathandaza uba Thixo ndiyafuna ubuye enkonzweni namhlanje. Ndiyabulela kakhulu Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndithanda ukubulisa umuntu wonke okhona emandleni ngomoya. Ndiba khona every day apha, every Sunday umoya wami ulapha. Ndonqona uba ngathi mhlawumbi kubakho abantu ekuthala belapha bathi ndiyadelela kudala ndaza apha ndiqala uza apha. Qha ke bekhona ukunqaba okuthile ndimane ndingabonakali kodwa ndikhona ngoku. Ndiyintombi yakwamayikiso ngapha eGcuwa uMandla ndihlala ngapha eFleyi. Andifuna uthetha kakhulu ngoba uthetha okuninzi ubatyaze. Into endifuna uyithetha nje ukuthi uThixo ndisamthanda, wandilanda ezintweni. Uba ndingabalisa kungasa kuhlwe uphinde umangale ukuba ndim lo kule ndawo. Siyenzeka izinto bazalwane. Haleluya. Kuyenyukela kuyehlela. Haleluya. Uphinde uthandabuze, uphinde uqonda ukuthi la Thixo wayekulandile isenguye noba kuhle noba kubi. Imeko zona azizumtshintsha ukuthi akanguThixo. Uyawuhlala enguThixo noba kumandi nakuwe. Haleluya. Ndiyambulela kuThixo omane eyishukumisa impilo yami. Imithandazo yami iba sekubeni Thixo ndinika amandla okuba mna ndivusela umoya wami, not ba wena uvusela mna ndizivuselele. Haleluya. Ngoba kuthiwa emihleni yokugqibela iBhayibhile ayizubakho, wena uzawutya into esembilinini wakho ukudla ntoni na. Haleluya. Abefundisi abazubakho, abapostoli azubazubakho, neBhayibhile ayizubakho kodwa wena uzawuzondla ngento ukuzihluthise ngayo. Haleluya. Kusho ukuthi sawufana nezilwanyana sakwetyisa into ebesiyityile sihluthiswe yiyo. Haleluya. Ndiyambonga kuThixo bangcwele. Andimela ngokuzenza ngcono apha. Umoya wokuthemba ndiphakame bendingazimiselanga uphakama kodwa ndaqonda ukuthi kuba umthetho webandla, ibandla nganye lomthetho bangabi ngathi ndiyadelela. Haleluya. Ndiyambonga kuThixo bangcwele ukuba endinika amandla ukuthi ndiphakame ndikwazi uzivuselela. Haleluya. Ngoba emihleni emininzi umoya wami uyalila ngaphakathi ukuthi khumbula umdali wakho. Haleluya. Kungekafike ndithe ndisithi ingathi kuyabanda xa ngikroba ngefesile ndathi kuyabanda kwafika ilizwe elithi you must pray that your flight might not come in winter. Ngoba kusekubanda uzawuhlala phansi ifike inqwelo yakho ulele uba ulibele kugadi bakwase winter ngoku. Haleluya. Ngoba uThixo akana season bangcwele, kwabanda kwashushu kwasebusuku kwasemini. Haleluya. Njengoba ndime apha bangcwele swelekele ngubrother wami ngapha eEastern Cape. Ndithetha naye ngoLwesihlanu ndibalisela usister wami kuza notata bethu. Ndithi kwenzeka ntoni apha ehlabathini ukuba ungayibona imessage yamefoni. Ndithi apha emhlabeni ngoku akusekho nto imandi, akho nto imandi ngoku. Uba umntu akaziyolisi ngoThixo ubi phandle apha. Haleluya. Uba ngabana ucinga fana uba xa wehlelwe into embi namhlanje ngomsa izukwehlela uzawuphumla, akokuphumla ziyaqhubekeka ziyenzeka. Haleluya. Nosathane uba ngabana ukuhlabe ngesikhokwa namhlanje ungacinga uzawuphumla ngomsa uphinda ukuxhokonxa kulanda ubuhlungu. Haleluya. So usincedwa nguThixo bangcwele akho nto ndibhetele ndizanayo. Nam ndingumntana ndifuna uThixo, ndiyazifunela, ndiyabhatyaza, ndiyabhutyuza, ndiyona. Kodwa kuhle ukuthi xa ndonile ndiphakamisa izandla thithi Thixo ndixolele. Haleluya. Ndicela uyishiye indawo Nkosi. Uba sisuka kuwe amazwi okuphila kokakuwe thina singayaphi-ke singayaphi sisuka kuwe amazwi okuphila kokakuwe
ebangela uba sibe kule ndawo nomama uNceko andibulela nomhlabelo omnandi kangaka ingase ndilile nihlabelela kamandi bantakwethu ndizokubulela amandla mna kaKristu akho nto ndiyizeleyo bantakwethu ndizobonga nje amandla kaKristu bendikhe ndafunyanwa yifiva umthetho wami oko ndamkela mna uYesu andizange ndiphinde ndibe nayo ifiva kodwa ifiva ebendinayo iye yandibonisa ukuthi ukholo lohlile kodwa ndizobulela amandla kaThixo ngoba bendinefiva endineminyaka ndingazange ndibe nayo ifiva kodwa bendiye ndanefiva apha ethubeni beniba ke ndiyabona ke zimeko zalomhlaba ke ndadane fiva ifiva iye yaphela ndibulela amandla kaThixo uba iphele ifiva ungakhange ube ubheke kwagqirha ngenxa yamandla womlilo kaYesu athi layithetha uTata uPawulos athi masiqhubile sikrweqe esilikhaya esothi ngaso okusenako ukulwa nemimoya ekhohlakeleyo kaSathane uYesu bantakwethu ndiyabulela abantu abememe kule ndawo bandipha umoya wokholo uThixo bantakwethu akakhonzwanga mlomo nakuthetha kamandi uYesu akakhonzwanga umfaneleko uDavide nxa ithetha indumiso 1 uthi hayi uyolo lalo ungeniyo kwimbutho zabagxeki ononelele umyolelo kaYehova uthi uqamza ngawo imini nobusuku uthi njengomthomiliswe phezu kwemijelo amanzi onika isiqhamo sawo ngexesha lawo elifanelekileyo ogabulayo lingabuniyo uthi konke abakwenzayo kuyaphumelela uThixo akakhonzwa abantakwethu ngo-amen haleluya iyasetyenzela yasetyenzwa nani izinto bantakwethu apha kwaYesu nozithandayo yaziyeka xa ufuna ukhonza uYesu azihambi zonke kodwa ke iziqhamo ziyabonakala uthi umthetho umpostile usithole sisezobona ngeziqhamo kusezocaca uthi umprofeti uMaleki uthi bathi ukhonza uThixo ukuchitha ixesha ngoba siyamkhonza uThixo asifumana into uthi uMaleki nxa ithetha uthi nisazowubona umahluko kwabamkhonza nyani nabangamkhonziyo amen
Sukiseka simaga ate welobizwa nasenzolo. Sukiseka simaga Hallelujah. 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 It is nice to be here. It is nice to be Napa. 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 Jesus. Hallelujah. Ekutule, ekutule, uya la le la le, akentule, ekutela ni, ekutela ni, ekutule, uya la la la, akentule, ekutela ni, ekutela ni.
ngiyababulisa futhi egameni lenkosi. Hallelujah, worship team. Hallelujah, nomfowethu esilalelayo bona abancane ngegama likaYesu bangcwele buliselani ngegameni lamandla. Igama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela nje ngikhuphele kancinci i-Twitter kule mic. Besuka bamlandela Besuka emasangweni akho. Yayilusizi bangcwele xa wayesiya khona eGolgotha. Kwakusegqityiwe ushunyayela. Xa wayevuka ekufeni kwakungazi ushunyayela kodwa wayezovela ukuthi uvukile.
Alibonga igama lenkosi. Ndiyanibulisa abangcwele ngegama eliphilile linamandla likaJesu. Igama lasemnqamlezweni. Igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Igama esindiswa ngalo. Igama okulahlekile konke. Hallelujah. Igama esidlula ngalo sithiyelwe. Mighty Jesus, igama Nkosi apho livula indlela apho ingekho khona. Igama elidala into ezingekho zibe khona. Igama likaJesu. Izelwa nganto ezininzi emhlabeni ndikhona nje. Ngizazi ixesha endisalihleli ukuthi lingakanani. But ndazi into enye ukuthi noba nje ndivukile ekuseni ndiyazi ukuthi imihla yami icuthekile. Njengoba icuthekile imihla yami kukhawulezisekile ukuthi ndilikhawulezele kakhulu icebo lenkosi. Kungabi khona nye into engasweleka ndisekhona. Alibonga igama lenkosi. Usathana namandla akho obumnyama bayayazi ukuthi ndikhona nje ndiyinhlupho. Alibonga igama likaYesu. Bangcwele izono zami zixolelwe. Ndalandwa ngenye imini ndilahlekile. Ndandingazazi noba ndingibani kodwa ndagxolwa. Ndandifana nebhata linqaniwe litsalele emifuleni yamanzi. Ndahlangana nenceba khona. Nceba yaseCalvary. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Isenguye bangcwele. Isengulowa izolo namanje isenguye. Kose kube phakade lodlula izulu nomhlaba. Kodwa lona izwi lakhe bangcwele. La uma kuze kube phakade. Unguye lona. Lo ihlabathi lingamamkelanga. Lo ihlabathi lingamasiyo. Kuye lona. Kuye ulandulo wombi bethu. Kuye lo usenze sabangabantu. Besifudula singengaba abantu. Besifudula silahlekile. Besifudula sizizinto ezingazazi noba singobani. Kodwa inceba yamazulu. Akunandaba ukuthi usenhlango. Basenza okuqalela ukuthi hlala naye kungenwa naye enhlango. Inhlango ishikile eCanaan. Ubungena naye uzayijika inhlango mntakababa. Uqinisekile ngamandla nawo. Uphilile esinqeni sakhe inyaniso. Umdala wethuko kulowa izolo. Uyena manje. Uyona ihlabathi elingamasiyo. Uyona ihlabathi elingamamkelanga. Laze waqatheta amazwi. Wathi nabo abamamkele. Wathi lothiwa lihlabathi ngoba lizakhe lithande mna kuqala. Lixesha loba unxiba amandla akho. Lixesha loba ukade ubusahluleka. Thetha nenhliziyo yakho ukugcine ngebomu uThixo. Ufuna ubuyela kwi-drawing board uyawulungisa ama-mistakes. Ingekafika imihla yakho yokuthi ayindiyolele. Uye lona bangcwele ulusibambileyo. Sikhona emhlabeni. Umhlaba ugcwele kukungcola. Umhlaba ufana neNiniva eyafika ebusweni bukaThixo bubi bayo. Hallelujah. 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 Sibizwe ngebomu. Sibizele enyanisweni. Sibizele ukuze ihlabathi lisindiswe. Sibizwe bangcwele kumuntu waphezulu. Sifundise ukuyibala imihla yethu. Sifundise ukuyibala imihla yethu. Unamakholwa akudala ngasekhona. Elithi iBhayibheli bafa ngokholo bengawafumananga amandla.
iBhayibhile wabone kude banqama babesemhlabeni kodwa lithi iBhayibhile banqamela inkowabo balithakazela inkowabo bengabonanga ngamehlo wenyama bebona inkowabo ngamehlo enhliziyo lithi bazazi ukuthi emhlabeni silundwendwe siyedlula akekho umuntu ozawudla umhlaba ilifa bangcwele inkosi yabuya lishumayela uvuko lwabafileyo lishumayela ukubuya kwenkosi likhona izulu nesihoko sikhona uyachuza between the two ukuthi ufuna ubheka phi na uba ngabe ufuna ubheka ezulwini walasela indlela yakho istep sakho uhamba kanjani ngoba nabangane bakho mehlo ami ubona kuphi nyawuzama uhamba phi na ndlebe zami uva phi na umuntu ofuna ubheka ezulwini nomuntu oyazi ukuthi emhlabeni uyadlula ufuna ukuxelela zonke izinto ungaba nazo ube nayo imali ube nayo yonke into kodwa still kungabikho ijoy because umuntu ozisa ijoy emntwini haleluya akekho umuntu ozisa ijoy ingenguye uThixo kodwa umuntu ozisa ijoy and ijoy ayisi ngento naso haleluya haleluya ijoy iza ngoThixo sikhangele bheka enhliziyweni yakho uqwalasela ukuthi uThixo ukholiseka kangakanani nguwe ingekamfiki imihlothi nayo ayindiyolele iBhayibhile vuya ndodana uyichwayitisa inhliziyo yakho ngemihla yobudodana bakho ethi uhambile ngokukhangela kwenhliziyo yakho nangamehlo akho kodwa uthi yazi ukuthi uzawume ematyaleni sihamba nenkosi ebuyayo bangcwele yeka abantu bedlala umdlalo omninzi ngaphandle abantu abadlalayo ungacingi ukuthi kudlala abazalwane kudlala abaphethe icebo likaThixo bayadlala umdlalo uyaqhubeka umdlalo odlalwayo udlalwa epulpit wena usakhangela abazalwane ulate lapho ufuna ubona khona umdlalo ukhona usepulpit umdlalo udlalwa ngaba bathi bagqotyiwe basemdlalweni kodwa ixesha liphelile inkosi yabuya haleluya sishumayela ubuya kwenkosi sishumayela uvuko lwabafileyo umgwebo ozayo lo mkhombe kumkhombe wegazi unawe washumayela umkhombe wamanzi kodwa shumayela umkhombe wegazi shumayela umkhombe wegazi ayisenguwo lo oshunyelwa nguNowa wamanzi kodwa ngowegazi ngowomlilo lona haleluya haleluya ubuyathanda ukuhlala entweni zakho ohlala kuzo mntakababa but wazi ukuthi uzawume ematyaleni lalela amehlo akho abona phi na ukuba ngaba amehlo akho abona into ozithandayo noxa sewusifa ekufeni amehlo akho azawuya kule ndawo azawubona bubuthanda kona ungavumi usanikwa ichance njengoba kusile wavuka namhlanje unikwe ichance nguThixo yokuthi ulungise amaphutha awunikwanga chance yokwenza kodwa unikwe ichance yowulungisa amaphutha akhe njengoba nimile nje shumayela mamelana bangcwele ndiyayazi ndine-program noThixo ixesha lama ndilazi noba lifutshane loba lingakanani kodwa inye ehlele entliziyweni yam ukuthi ndiveze konke uThixo akumisele mna kufika ixesha loba ndinduluke ndimke emhlabeni kodwa ndiyamthanda uPaul ukuthi ndinganduluka ndiyoba kunye noKristu kodwa ngenxa yaba bengithandile ukuthi ngihlale na yabuya inkosi
Nkosi. Manje nishumayela Joburg 3 days. And lo Yesu bangcwele simshumayelayo akaguquki njengathi. Umile yena unyanyisekile esinqeni ubhinqa inyaniso. Anzazi inkinga onazo nemigodi ongene kuyo, but ndiyakucela ukuthi ngena kule migodi, but khangela kufanele ukuthi ungena nayo, ungangeni wedwa kule migodi. iBhayibheli lithi uIsrael xa wayekhutshwa eGibhithe, waxakhutshwayo wabeqalelwa ngoKhanani enhliziyweni yakhe. Ukube engayikhuphanga iyiphuthe enhliziyweni ilizwe kwakuhlela ukuthi uzawungena eKhanani ecinga ukuthi uzawuhambe kumnandini. Into emodusile uIsrael kukuba ayongena kwinhlango yokuqala, kodwa akaxelelwanga ngenhlango kodwa beqelelwe ngoKhanani. Woduswa inhlango wangena unhlango 1 xa ngene Elim kwangathi uzawuphuma eElim angene kule ndawo bekuthethwe ngayo, akangena kule ndawo waphuma enhlango eElim wangena inhlango yesibini Tsina, waxaphuma eTsini kwangangangena eKhanani, akangena eKhanani wangena kwinhlango yesithathu wangena iKadesh, waxangena iKadesh wakhala uIsrael, wasola uIsrael kwathi uzawungena uKhanani kwanguThixo uyeva akangena eKhanani. Haleluya, haleluya, haleluya. Wathi uphuma kwakhe eKadesh wangena iShure, kwabe sesole wagqiba akangena eKhanani lapho wangena enye inhlango wangena iMara. Haleluya. But kukhona inkinga endiyiqondayo ukuthi abazalwane bangayenza ukuthi kulungile ukungena, ungene nomuntu wasezulwini, because xa ungena nomuntu wasezulwini namadimoni, kodwa xa ungene nomuntu uthi kunesandla esinibambile ndingene enhlango, but ndideka ngoba kule nhlango ungene kuyijikiwe konke inhlango kanti sendiseKhanani, kodwa kusenhlango wabhideka uSathana adideka amadimoni onke ngoba lo mzalwana esithi usenhlango. Simbone vuya bongavuyi mntu khona, vuya desert, simbone vuya desert, simbone vuya bongavuyi mntu khona. Hallelujah. uJehova lona usibambileyo bangcwele, akunandaba zezinto ezikwehlelayo, kukhona imehlo lekujongile. Bamba iposition yakho. Bangcwele uyahanjwa nenkosi, hlabathi lixakekile, sekuphelile bangcwele. Bonke abantu abebethemba abantu wathi ukuthi uqale kusiwa lo uthemba lakhe likubantu lingekho kuJehova. Kumele ndikuxelele kakuhle, wonke umuntu osathemba umuntu uzodala. Kukhona umuntu othenjwayo, ndoda yaphezulu, ndihambe naye nimbonanga engishiye endleleni, sekuyiminyaka endibambile ngesandla, ndiyahlelwa zizinto, kodwa inye into endincedile kukuthi andisukanga kuye. Matthew chapter 4.
Kafunda nkosikazi pha chapter 4 fundela nje from verse 15 no 16. Sikhile izwi lethu kwincwadi kaMatthew chapter 4 sofunda ku verse 15. Isihloko ku-12 sithi uYesu eGalili abafundi bakhe bokuqala verse 15. Umhlaba wakwaZebuloni nomhlaba wakwaNafetali wendlela yasendle phesheya kweYordane waseGalili yenhlanga. 16. Abantu abo bahleli ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu. Nabo bahleli ezweni nasethunzini lokufa bavelelwe ukukhanya. Bavelelwe ukukhanya. Hallelujah. Baba lizwi lakho linamandla. Uyamphakamisa lithanda umphakamisa ngalo. Uyamthoba nothanda ukumthoba ngalo. Egameni lenkosi uJesu. Lona lingamadoda siqondisa indlela. Livula indlela apho ingekho khona. Lona lidala okungekho kuze kube khona. Liwa nkosi njengemvula emhlabathini. Moya ingcwele yona ingawushiya umhlaba ingawunyakamisanga. Thetha ke nkosi ngalo, profete ngalo egameni lenkosi. Yabulisa abangcwele befundisa abasanda ungena nje egameni lenkosi sikelelekani. Bensenza nje manje namaqaba nje inkosi yoxola insikelelo. Siye ezulwini bangcwele. Le ndaba le iqinisekile kodwa kuyabonakala. Njengoba siseluhambeni nje. Siseluhambeni lwendlela enye. Hallelujah. Njengoba sisehambeni lendlela enye nje. Sizawuhamba abanye sihambe besiwa sibaqhumelela but asizojika endleleni siyakhona. Bazawufa abanye sibangcwabe sigqithe. Asiyeke ukuya kule ndawo siya kuyo. Israel xa bakunendawo yesithembiso abaya kuyo belibandla. Notice ukuthi abafikanga abaninzi because bahambe begqunyelelwe endleleni kodwa akujikwanga. Njengoba sisiya ezulwini nje silibandla okanye abantu abathanda uThixo. Sawusiya kusinakudedelwana abangcwele. Nami ndimi apha kuzofika ixesha loba nigqunyelelwe badlula abazalwane. Abazongadluli ngoba ndingekho. Bazawudlula because into endiyiphethe yona ayifi. Kodwa mna mzimba wami unokufa. Kuzawuqhutyekekwa kodlule but senze uqinisela nje ukuthi ungavumi ngawe noba isimo sithini. Noba ngaba kungathethwa njani ungawavuma onke amacebiso. Licebiso eliphilileyo eli. Noba kuhlekisiwe ngawe bakubiza ngolo hlobo wabonwa wena as a failure ayinandaba. Bangaba bakubone njalo wena uThixo akakuboni njalo. Lalela uThixo uthi sekuncanyiwe. Ayivusa into seyithiwa amagama. Basehlala ngasemgqomeni yabizwa ngoba nguBerge. Athi uThixo ngelixesha bathi bamgqibile sekuphelile ngaye. Haleluya kuvuka ithemba elabonwa ngabasendulo. Elithi balibheka selaphuma ba. Themba labathemba. Elabona ngoba buphengu kuvukela themba elabona ngoba Paul livuka ithemba lasendulo.
ilixa kuvuka lona athi uThixo bese athi abantu bebesekuphelile kanti uThixo kona azawuqala lalela uThixo akaqali kungekapheli lapha qala khona uThixo uqale kwena seyiphelile qale kuvuka amandla akhe kuvuka uThixo uqobo ukuze kubonakala ukuthi nguye besungula akukhona bebemunye kodwa benguye bizelwa ngathi ezininzi thuba lami emhlabeni alazi noba lingakanani maybe ixesha lami seliphelile kodwa inye into endifuna uhlala kuyo hlale kuye hlale kuye hlale kuye nawe uhlale kuye noba kuyabheda uhlale kuye noba uvukelwe efemelini uhlale kuye lalela kuzophelekiswa ko uThixo uJesu amaze wathethe uthe ngosindisa uthi ngizowuqabanisa abomdeni uhlale kuye hlale kuye isimo singavumi hlale kuye lento lenisekelwe phansi hlale kuye umsebenzi uzawuveza empilweni yami nobusathane ehlasela iyamethembo waseKalvari owuqalile umsebenzi uzawuveza empilweni yami nobusathane ehlasela iyamethembo waseKalvari owuqalile umsebenzi uzawuveza empilweni yami nobusathane ehlasela iyamethembo waseKalvari lo Jesu hey madoda sesisela uJesu singabe enhlanga wafika nakwizwe kwaprofetwa ngalo saphuma isiprofeto uphuma isiprofeto kuIsaiah ethetha ngomhlaba wakwaZebuloni ethetha ngomhlaba wakwaNafetali akakazubakho lo Yesu akakazuzala uJesu haleluya abaninzi ababeza bakhona phambi kwakho babengekazuzalwa nabo kodwa umprofeti ubona izinto zikamoya mamela izwi likamoya lidala izwi likamoya lihamba phambili kwizwi lenyama nomuntu oxakeke ezweni lenyama into zakho zikhangelelwa kwizwi likamoya mabantu behamba besiya kubagqirha besiya kuzo zonke kwizangoma everything xa zisearch into zakho ukholelwa kwezonto
bakonekta izwe lemimoya beyolanda into zakho zasenyameni bakuxelela into ozaziyo bengeyiyo iphathi yefamily bakuxelela izinto zenu enizaziyo. Now izwe likamoya lizwe elaqala labakhona kwizwe lenyama. Nomuntu othi xa ebulawa ngemimoya kabulawa azobulawa physical bamgqibe eswini likamoya. Agqithe bayazi ngexesha bagqibile bambone senza imove senza yonke into ebulaleka sebenza bayazi ukuthi akazuba yinto. Because lizwe lemimoya li very advanced izwe lemimoya kunezwe lenyama. Ubangaba enhlizweni yakho njengokukhona kwesisitulo lo Jesu ubhitshile ngaphakathi bazagqiba uhamba no Jesu wakho obhitshileyo bagqibe ezweni lemimoya bagqibe ivalwe ifayile yakho uphilile. Ubona ndihamba noThixo nje ngiface amagwirha ndithethe nawo ngithi khangela na ubani iqela uthakathaqalani mina nithakathe ebusuku but mina day and night because there's umuntu ondiquleleyo uba ngubani there's umuntu ophezu kwempilo yami uba ngubani igama lakhe. Izwe lemimoya lizwe elinamandla kakhulu lonke into zabantu. Now apha siva Isaya ethetha ngento engekazubakho. Uthethe ngeqala wathetha ngezwe lakoNafetali wathetha ngezwe lakwaZebuluni. Ngoba kwakuzawuza umuntu owayezawunify inhlanga zonke ngegazi lakhe qha uJesu. Because unumber 1 wemibingelelo yayikhona okanye emnqophisweni wokuqala sasingengabo thina sasingabenhlanga sasingangenanga kodwa yayingumnqophiso wabakwaJuda kuphela. Haleluya haleluya. Kodwa xa kuzawuza uJesu andiyazi le ndaba ukuthi xa umve profeta lo uprofeta kakhulu baninzi abantu abaprofetile uthi uMose profeta ngayo incwadi yezenzo athi xa thetha nebandla uthi ukhonozayo njengamntu but xa thetha ngayaqalisa athi yonke inyama imele ukuze imve yena kodwa inyama engamvanga imele ukuze ibhujiswe ngamazwi aphuma kuyo. Baprofeta bonke bambona kodwa xa uzawuza kule nto iprofetile ngaye bonke abaprofeta ezalwa kodwa yena umbonile waze wambona esehlatyini wambone imvane ehlatyini. Hallelujah. Now xa efike ngena kumhlaba othile because lo Thixo sihamba naye akamkhethi wabuso bamntu. Hallelujah. Ufika amadoda ebhizi elunqwemene loba andiyazi ukuthi ubizwe kanjani wena kodwa senzokuxelela ngamadoda oqala xa kubanjwa Petro kubanjwa Andre bebanjwa beloba kufika indoda and xa kuprofetwe ngela ndoda kuthethwanga ngamandla kodwa kuthethiwe kwathi ukhomoza and lo uthe xa kuprofetwa ngayo kwathiwa uza kwabakwasirayeli. Kanti uThixo indaba wayigqiba wayithetha kuAbraham kwincwadi leGenesis kuchapter 17 wathi ethetha le ndaba wathi xa thetha uthi kunomnqophisi funeke wenzile wona lo wathi xa thetha wathi negama lakhe ayoba nguAbraham uyaba nguAbraham ngoba uyaba nguyise wengxokolo yentlanga meaning that ukungeniswa kwethu bekunedinga between uThixo noAbraham uthi wena ube nguyise wengxokolo yentlanga ngoba igama lakhe laqala belibiza Abraham ethiwe kokwabo kwakubiza ukuthi ngusomphakama but elesibini uthi uThixo wena ungusondimbane. Mamela kanti ekugcineni le ndaba izawusebenza ngoba emnqophisweni wokuqala kulahleka intlanga. Wehlukile umefika emnqophisweni ngoba lethi iBhayibhile babesebumnyameni zange bakhona ukukhanya. Xa uqala ukubona ukukhanya kwaSebuloni
uJesu. Qaqala ubona ukhanya kwaNafetali kungena uJesu. Hallelujah. Utheme ngena uJesu. Kwaqala ukhanya. Wangena. Wafika amadoda esondla insapho zawo. Enqwebeni ngeminatha belonke. Kwafika indoda engenamsebenzi. Yasuke yathi ngilandeleni. Bayaloba laba bantu. Yathi ngilandeleni. Ndiyakunenza nibe ngabalobi babantu. Bashiya iminatha. Mamela ndiyazi. Bangaphi bebefikile qala. Bazama ukubaphazamisa. Kanti iBhayibheli lingixelela ukuthi xa kufika uJesu. Because kuyabonakala kade beyenza lento. Ibiyibusiness yabo yokondla insapho zabo. Umefika uJesu ethi ndilandeleni, maybe ungacinga ukuthi ibilekiswi elithi ndilandeleni elenza ukuthi balahle iminatha. Lona liviwa ngendlebe kodwa eyona nto ibenze ukuthi balahle iminatha hayi ngoba izwi lithi ndilandeleni kodwa kwakukhona amandla anqatyiswayo ezwini elithi ndilandeleni. Kwanqatyiswa amandla atyhileke kubo. Athi xa tyhileka la mandla bayilahle iminatha. Bayibona ukuthi le into eyolandela. Ngoba into engafaniyo nezinye izinto into yolandela. Lekwekwezi kaJesu uba izazi zayilandela ngoba yayinomahluko. Yayingafananga nezinye inkwekwezi. Kwaba inkwekwezi yahlukile. Babona ukuthi mabayilandele. Otherwise kwinbantu babezazi kakhulu inkwekwezi. Abayazanga lahlobo lwenkwekwezi. Kodwa bathi baxa belijonga babona uba inkwekwezi ehlukile. Siyazazi inkwekwezi babona ukuthi le nkwekwezi kufanele ukuthi siyilandele. Kanti zawuma phezu kweBethlehem inkwekwezi. Uma belandela uJesu balandela into eyahlukile. Because emvenweni izwi lithi ndilandeleni kukhona amandla anqatyisiweyo ebenza ukuthi balahle iminatha bangathi balibala intsapho zabo bebesenza balandela uJesu. Ngoba lo Jesu noma bengaxelwanga ngamandla hamba nawo bawavila amandla enqwemeni ukuthi ungowokulandela. Namanje umbona simlandela nje kungoba seva amandla akhona namanje amandla sithintayo ukuthi singajiki endleleni. Noma kungabe kwahle izinto usibona sihleli nje kungoba kuseva amandla athi press on. Jesu mdala kudala khona. Noma ufike kanti ungumntwana kwafika indoda ekade khona indala. Indoda eyabelekwa kanti ukuthi okubeleka usana kanti kubelekwa ixhego. Ekudala likhona. Mighty Jesus. Namanje usibona simile nje. Hayi ngoba kulula endleleni. But ukukhona sibambe ngesandla. Sengana naye ke mntakababa. Sometimes simqeda silila. Ukuqonda ukuthi kuleni khona ndikuyo. Ngiyalazi izulu likhona. Ungasuki kwiposition yakho. Ungasuki endaweni yakho. Ukuma sehle phezu kwakho. Kodwa ungasuki kwiposition. Kanti indawo yakho. Ungasuki. Noma sekungumlilo ovuthayo ungasuki. Babe position yakho. Babe position yakho. Babe mntakababa ibambe isimo siphetha. Ibambe uhlekiwe. Ungasuki. Hallelujah. Hallelujah. Semkolothi xikade kunzima. Kwaze kwathetha amazwi ukuthi akabonakali bangcwele njengamanje. Akabonakali into esoba yiyo. Kodwa kukhona ukuxelela liyeza ithemba lethu.
Yes, ithemba lethu. Yes, ithemba lethu. Akamkhethi wabosi. Kodwa udla inhliziyo. Akafike ezilisi. Udla inhliziyo kuphela. Udla inhliziyo. Udla inhliziyo. Udla inhliziyo kuphela. Ungayivumeli into oshayelwe izandla. Ungayivumeli into yobaza bakubethela izandla. Sesiyathandaza. Hallelujah. Ungabe nguye uAhabu ungavumi ukushayelwa izandla. Ngoba bakashaya izandla ingabe izulu liyanqwala na. Ngoba bangabe bashaya emhlabeni ingabe izulu. Khangela ithemba lakho. Khangele lapho umphefumulo wakho uqunele khona. Ukuthi inkosi ubangaba besilwa nama kuba basezulwini. Bani babeke isandla. Ngavumela ushayela izandla. Vumela ikhwithelo lezwi empilweni yakho. Vumela izwi lichithe wena. Because linamandla okwakha izwi lalichithiwe. Uma uchithiwe, uchithwa ngoba uzawubhidwa okokutsha. uAhabi akalivumelanga izwi lekhwithelo, but this afternoon senzokuxelela ukuthi ulivumela izwi lekhwithelo ngoba izwi lekhwithelo linamandla okwakha wena ube yilento ufuna uba yiyo. Lento uThixo afuna ube yiyo, yiyo luzaba yiyo. Kodwa ngokuvumela izwi lekhwithelo phezu kwempilo yakho. Uvumela izwi lekhwithelo. Uvumela izwi lekhwithelo. Uvumela izwi elichithayo. Uvumela izwi elingaliyanyathela. Because izwi elingaliyanyathela uchithakala kulungile. Oh, Jesus. Ucinge ungekodwa. Ungabi nomzuzu. Ucinge Nkosi usanibambile. Ucinge Jehova bikhona into engathandi kangako. Ngixole. Ngizakuwe. Ucinge. Ucinge. Kungabi awa. Sona uyibona inhliziyo yakhe kuThixo. Angcwele kuyadlula kumhlaba. Every minute hour. Cinge ngani. Inkosi ingqondo yami icontrol. Ingqondo yami ingacontrolwa ndini. Wena control ingqondo yami. Ingqondo yami ibe kuwe ngalo lonke ixesha. Xa uhlala kuye, uhlala kuwe. Akahlali kuwe, ungahlalanga kuye. Uhlala kuwe ngoba uhleli kuye. That is why umbethetha kunyana kaOded uAsa. Uthi lixelele ibandla kaIsrayeli uba lithela nishiya ndolishiya na. Kodwa uthe ukuba lithela nifuna laniquqela lizomthola. Lalela abangcwele. uThixo unikeza abantu ichoices lona. Uyasihlonipha ichoices ezenziwa ngumuntu. uThixo, that is why aqedela uJesu athi ndime emnyango ngiqoqoza. Ayondoda ingene ingamenywanga. Kodwa uthatha isigqibo senhliziyo yomuntu. Haleluya. Azangele kuThixo ebomini bakhe. Lalela uAhabi imistake yakhe ingabi imistake yakho. Sesiyathandaza. Imistake kaAhabi ingabi yakho. Mistake kaAhabi xa wayezawuwa. I don't know noba kodwa kwakufanele ukuzame lalela. Isikhona izinto ongazenza ezingethixo uzawuxolela vele. Uyaxolela. But zikhona izinto ongaziface empilweni uxolela. uAhabi waxolela uThixo ngenxa yegazi likaNabhothi. Siyathandaza.
but imistake ahabinye isezwini awalikhethayo ukuthi xa uzizwi kuye mayibeli ilizwi elimasajayo ungalivumeli ilizwi elikumasajayo ngoba liyaqhatha vumela izwi leqhwithelo because izwi leqhwithelo linamandla lokuthi uyikhangele kakuhle impilo yakho uzibone awukwazi uzibhaqa umasajwa but xa uzazibhaqa uzawuzibhaqa xa ungathi reject. Mighty Jesus, that is why ufumanisa ukuthi endleleni yakho yokholo kufuneka indlela yakho ingabilula ukuze ungamlibali uThixo uye kuye ulila. Ibandla kaIsrael alifuna kubethwe zonke inhlanga zife uthi uThixo noni ngamamenemene alikwazi usibulala zonke ezinye inhlanga kufanele ndizishiyele ukuze nithi xa nindishiya ndinibethe ngazo nibuye nelila. Kunezinto ekufanele basiyenzeka uviko lwakho lulungile funeka ube noviko olukhona kuwe bomini noma uhamba noThixo kube noviko oluzaxa umshiya livike uzukhawuleza uphindele kuThixo. Uhabi ebengafuni into ehlangene noviko ebengafuni into izawuthi xa ithetha naye bengathi yamnyathela kanti kulapho khona ebekhetha icwaba lakhe. Siyathandaza xa wayesawalikhela bakhangela umprofethi bebengogumkana abahlanu. Into zoYoshafati zazikhona phaya zonke isikhulu zabaSirayeli inkokeli zazikhona kodwa impi eyeyoliwa yayeka Ahabi kwakuyoncediswa yena. uThixo akanandaba ukuthi ungubani akanandaba uThixo ukuthi woyikwa ngabantu bonke. Hallelujah. Baxa befika bathatha babheka umprofeti ukuthi kuyobusiswa ma ebizwa uMikhali ukwamazwi athethwa nguAhabi ukuthi akaprofeti kahle longambalela isiprofeto sisuka kuThixo isiprofeto and isiprofeto sisuka kuThixo sizele ukuze silumkise. Ungayivumeli into yoba kwaze kwaprofeti into eziright ngawo. Hallelujah. Kasi says this prophet uthi xa ethetha makangabizwa because akathethi kahle xa ethetha ngam ayingomntu onthandayo. Hallelujah. Because lo mntu kuthethwa ngaye one oqala uprofeti lo prophet esegadini yayingenguye lo kodwa kuyabonakala kade ehlangana nalo ngoba inhliziyo ayikho right. Umyeni kaIsabel umfazi owayengalunganga kakhulu ongazange angcwatywe umzimba wakhe wadliwa zizinja zomtoilet because wayehamba nesiqalekiso engasaziyo. Xa ibandla uThixo lumkisa ngoba uzaliqalekisa wathi xa ethetha wathi ngawukhupha amathambo yihlo abe phezu komhlaba abethwe ngumgquba lilanga abe ngumgquba abethwe lilanga amathambo yihlo wakhupha phansi komhlaba abe phezu komhlaba. Mina ngathi isiqalekiso singapha kwesiqalekiso uIsabel akangcwatywanga wadliwa ngumzizinja zomtoilet akangcwatshwa kodwa xa kufika kulolo kwakufunela ukuzafe because ukufa kwakhe kwathethwa ngokufa kwakhe emseleni nokuxhatshwa elakhe igazi zizinja emseleni because elikaNabhothi laxhatshwa zizinja na. Hallelujah. Kodwa xa sebiziwe abantu wathatha umuntu ozawuthi amassage. Hallelujah. Siyathandaza. Babizwa abaprofeti ayabe ngiyedwa because wayengathandwanga ngabo amenywa abantu. Baxa abaprofeti one kwabonakala ukuthi abaprofeti bazawuprofeta into abayazi. Kwafuneka ukuthi kuyabhidisa lento ngoba isesigqibeni sikaThixo ukuthi uAhaba owalikhela. Kwabonakala ke umuntu ozayichana lento. Kwathatha umoya kwaphuma umoya
wayomumoya phambi koThixo ozimisa umoya. Fika umoya phambi kobukhwepha kaThixo wathi mina sendikhona. Uyabuza uThixo uzawukwenza njani? Wathi umoya xa uthetha noThixo ndizawungena kubaprofeti bakho ndibe ngumoya wobuxoki kubo. Wathi uThixo xa siva njalo wathi hamba ngoba yonke le nto uzayifesa. Waphuma umoya ebusweni bukaThixo wongena kubaprofeti bakaThixo yaba ngumoya wobuxoki ngoba ahambi fleka uwile namhlanje ihlele fleka libe phezu kwakho. Wafika xa befika abaprofeta behlele endaweni zabo bephethe izibhato zabo kwaprofethwa. Haleluya. Kunelizwe ekugcineni no-Ahabi noMikhali waprofeta, wamprofeta ewinimpi bonke. Kwathi izwi lokugqibela xa lifikayo sekuvuyiwe ngabaprofeti ngoba impi bayiwinile. Kodwa ekuvuyeni kwabo kukwizwi lokugqibela lingenamsebenzi xa beza kwehlukana. Uyafika uMikhali ebusweni buka-Ahabi uthi, Ahabi, ndiwubonile umhlambi kaSirayeli uthe saa ezintabeni ungenamelusi. Akayamkelanga le ndaba. Ndiwubonile umhlambi kaSirayeli uthe saa ezintabeni ungenamelusi. Mina ngathi ngoba nguye umalusi umhlambi kaSirayeli, mina ngathi ufile. Haleluya. Uyempini ume yempini kanti abalwana abo bacetyiswe kwathiwa amajoni ningakhangela omnye ngaphandle ko-Ahabi. Kanti amandla okufa sephezu ko-Ahabi nomoya wokufa uphezu ko-Ahabi. Kodwa kungakhangela ihlele lingakhangela omunye ngaphandle ko-Ahabi. U-Ahabi izwi lokugqibela ekuthiwa kubona umhlambi kaSirayeli uthe saa ungenamelusi uba ibingomnye umntu ngejikile. Bheka empini kanti ngexesha lempini usengelwe phansi umesefika empini kwathiwa ningakhangela omunye. Kukhona ke umfana oqhuba inqwelo yakhe bambinza akayazi loqhuba inqwelo. Bathi izwi lokugqibela uthi jika amavili enqwelo. Andazi abantu abahamba sebebinziwe bangaphe ebandleni lenkosi. Andazi abantu abahamba bazoma kwi-altar bapreache kanti babinziwe bangaphi. But ekugcineni ndithanda u-Ahabi uthe jika amavili enqwelo because uzazile ukuthi ulimele. Abaninzi bayama bashumayele kanti kade belimele. Andazi ukuthi ulinyazwe njani kodwa u-Ahabi wathi makujikwa amavili enqwelo. Bese ngifuna ukwazi nje emveni kwemini bangapha abafuna kujikwa amavili enqwelo. Sesiyathandaza. Bangaphi abafuna kujikwa amavili enqwelo? We are praying. Hallelujah. Let us pray in your hallelujah. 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 Hey, hey, hey. Hey. Hey, hey. Hey. Yasazi isimo sakho. Hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Yeah. Hey, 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 hey. Hallelujah. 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 Ngeke ndithethe into ezininzi. Ukhona ofuna uthandaza nami naphambi maze phambili. Ukhona namhlanje ofuna uthandaza nami please. Isaka phambili egameni lenkosi. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. UkuJehova igama lakhe. UkuJehova thando lwakhe luyamangalisa. Nasemini nje usakuthandile.
ukuthatha unjalo, ukuthatha unjalo, ukuthatha unjalo, ukuthatha unjalo. Nkosi. Hey, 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 hey. Ubani igama lakhe, unguJehova wemikhosi, unguJehova El-Shaddai, unguJehova Rafa, unguJehova Rofika, unguJehova Tsikelo, unguJehova Elohim, unguJehova Yahweh, unguJehova Nisi, unguJehova Mikadesh, unguJehova Adonai. Nguye lona, nguye lona, nguye lona, nguye lona, nguye. Nguye ngulo wayekhona, ngulo ukhona manje, uyawakhona kuze kube phakade. Nguye, nguye, nguye. Thank you, Jesus. Whoa, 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 whoa. Hey! Hallelujah! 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 Mighty Jesus! Ungophilileyo, ubizwa zinzulu nazingqangqasi, unguJehova wemikhosi. Oh! Jehova Sebaoth! Hallelujah! Mighty Jesus! Nguye bangcwele, nguye, nguye, nguye uzoma ezinyaweni zakhe, angeke akusekele phansi. Hallelujah! Hallelujah! Ah. Mighty Jesus. Let us phakamise izandla sonke. Mighty Jesus. Baba ngegama likaYesu. Moya oyingcwele. Moya wamandla. Ngiza kuwe emva kwemini. Sezinyaweni zakho. Ngizokunika uqobo lwami. Iba nenceba ku. Olela zonke izikrexo zami. Yenze ngokungazi Nkosi. Kodwa namhlanje emveni kwemini ngithanda uzidela ngizoma phambi kwakho. Nceda impilo yami ekudleni kwami ubomi ndingaphelele bugqwayibeni. Sindise konke ndawo egameni likaJesu waseNazaretha. Babeke isandla sakho, ungavumi ke impilo yami khweleta ngenxa yobomi bami egameni likaJesu. Oyingcwele ndiyabonga ukusindiswa nguwe nasemva kwemini nje. Themba lam Nkosi ukuba ndikhonze ngokunyaniseka nangokuphelela konke egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Awushaya izandla. Sondela beka nje isandla lidlule. In the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kunamandla omlilo asele khona. Ivangeli lamkela lingumlilo ovayo. Livangeli elingumlilo onqothulayo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Egama likaJesu. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus.
Jesus. Hey. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of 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 Jesus. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rosa